Hello, dolog jotno sari kaham tai ani channel lamsogo. Sari jora tam khanya fast vlog. Tam sanai kono saimi athia ba no kaise pungnai. Babrok bose kari tango narok matak thangi pungnai ade man khanai kana brok. Naitong ni ani video brok ade man maya. Pia ba mo ani fast vlog si tam sanai kono saimi ang kono ready kiri saya tang hana kadi nama dah khai rồi hay nha ở đây có bó xe cắt lại trong cái masa thằng này sama thằng cũng ngon nó thằng tết tông bộ này tông đi mà để mang khắp bọc thằng này cái nào tại mà sao lại bunyi thằng ăn tin đấy này anh tụi và nó là cái bunyi thằng có cho cái phật tông nằm lì cho cái phật roa tông ngủ anh tụi thằng mía phun ông tụi khi mà thằng này roa tông roa kêu lama sih keri Maya deh macam Maya ko mama manja pun sau buka wah dulu sih tak kira putih bos bekar putih ari khang đây cũng ya dah này cái nào cái mà sama ada mang thằng này mà bolong mang đây mang đi mắt thắm đi chơi đi putia đi tới bố boleh hanya siapa yang tak siapa ya puno gede undi fu go ika putih manjak saran dari guri bro lihat dong Hanung sana nih udah kamu terus sampai putih ya dia bau gua kangen aja sih kok rumah iko je family laga taram te kan sori dong la
tay masa mah hade wo camera अपनी जरी फनुक मालिया हाइने से तंग गोटा बाथा गई है ada tay masa te phai go ka chikon te Ke putih. putih Iko putih. Itu si cung liu orang ke. Udah ke putih bang. Bunyi kayak nak tang makan bolong pura. Ni aku dah tay. Ma khabila ang thangi mang ni ma khatai nei ako Thangi mang ni manda awan sika ya ko sing tai nei jiang Pak kotor mah mansir bundar jahat ni nya geram deh iklan chane sih guri jaga toko kata ko yang utang kak ini cuma ada ya deh bah अब एक मोटे से डाउ वो तो खांगारे या खाता मो कू रूम दी बा बारा हमने ले टाइप नखर गांगे ये को खांगारे dup kajar mama masa manjak খুব kotor sih kotor rong sunungan hai mau besi kotor ini laja ke penuh ragli ya bawo bahin nang ka video juga komen kai sadi emo kaya ni fast blog se ke sai ni bahin ka jaga sa atong nakar di and comment kai sadi ano pu jaga sa atong thik khana bagai kita sama sanai kono sih ya love you guys tata bye bye